Nyob zoo rau kuv cov phooj ywg sawv daws yom. Ntawm no kuv kuj tsis muaj dab tsi los qhia peb tab sis kuv qhia txog kiau kav ntawm dau thias los yog nuj luj thiab dua a thiv thiab. Lub sij hawm no nws yog 11 moos 3. Tam sim no tab tom tshav ntuj ne, qhov no yog lub nuj luj, qhov lub cig tab tom nej pom cig cig no ces yog tab tom nyob peb nyob kuv nyob ntawm lub pab thej laus ne, teb chaws Nplog ne. Tam sim no tab tom tav su ces txhais tau tias sab peb nyob no tab tom tshav ntuj ci na, nuj luj no lub hnub tab tom ci rau sab no tab tom tshav ntuj na. Ib pliag kuv mam coj peb mus qhia ntxiv. Ntawm no yog kuv lub nab caus xov tooj yom. Kuv mam li coj peb mus qhia txog ntawm lub app muaj cov nuj luj. Xws li lub no, xws li lub no, lub muaj lub hnub ci ci no, peb mus nkag kiag hauv. Thaum peb mus nkag hauv nws yuav tawm no ne, Scorpio no ne, nws yuav tawm no los rau peb saib. Lub sij hawm no kuj sij hawm yuav tav su thiab. Kuv yuav qhia txog tias vim li cas ho muaj tshav ntuj thiab muaj ntsuab hnub hmo ntuj, mam qhia ib co tsis tau paub ces tej zaum tsis tau paub. Ntawm no yog cov nuj luj uas nws tig na yom, ib xyoo puag ncig nws rov qab tig txog qhov qub ces zoo li no xwb na. Peb ntsia mas cov no mas nyob ze kawg li tiag. Lub no yog lub peb hu, lawv hu tias dau phuv yom. Lub no lub dau xub, lub no nuj luj, lub me me ntawm no yog lub hli na. Thaum peb saib li no mas zoo nkaus nws nyob ze kawg. Lub liab liab ntawd yog dau a qha na, lub dau a qha no, nej nyiam mus ua si dau a qha na. Lub dau a qha lub lawv hu tias Mars no. Lub puag tom ub no yog lub xaum hab, lub dau xaum. Nyob saum nuj luj kuj muaj tej pob zeb zoo li no na. Lub hnub ci ci no, kuv coj peb saib nuj luj ntawm no, peb mus nkag saib nuj luj zoo li cas na. Nyob deb kawg li tiag, kuj tsis ze, nyob deb deb xwb na. Tam sim no lub hnub ci tuaj na. Sab no, sab tom no sab tsaus ntuj, sab tom no sab Amelikas na. Ho sab lub hnub ci ci tuaj tom no yog sab peb sab Axis. Lub no ces zoo yam lub tas kuv qhia nej thaum xub pib ntawd na. Peb nyob rau kiag qhov no ne, peb nyob pab thej Laus thiab teb chaws Nplog, teb chaws Thaib, Nyab Laj nyob qhov no. Ho saum no ces kuj Nyij Pooj thiab Kaus Lim na. Nej cov ib txhia nej tsis paub tias o Nyij Pooj thiab Kaus Lim nyob rau qhov twg ne, yog nyob sab twg ne, nyob rau sab no na. Kuv yuav coj nej mus qhia ib qho zuj zus. Sab no ces yog sab Australia na, qhov no yog Australia. Nej tsis paub o Australia qhov twg thiab qhov no. Tam sim lub nuj luj tab tom tig los txog qhov tshav tshav ntuj rau peb no. Ntawm no kuj yog ib lub teb chaws India, India nyob qhov no xwb na. Tej no ces sab, tej no yog Suav teb qhov no, pab thej Cin Suav teb qhov no, tej no Lav Xias nyob qhov no na. Phab no ces sab Africa. Qhov no ces nyob rau sab ntawm no ces muaj ntau lub teb chaws sab Europe uas yog Flas thiab Askiv thiab Xab-pes, Puas-tus-kej, Italis lawm ces nyob rau lub voos liab liab no na. Ho sab hauv qab ces sab thaj vim Africa twb no tab tom yuav kaj ntug xwb, tab tom pib kaj ntug xwb. Los sab no, sab no ces qhov no ces yog Brazil thiab Argentina. Ho los rau saum no ces yog Amelikas thiab Canada qhov no, tab tom tsaus ntuj tim no na. Vim tias sab no tsaus ntuj sab tom peb teb chaws Nplog ces sab Axias yuav kaj ntug li no na. Ib chim ces nws yuav mus rau tom tod na, ib chim nws sab pom kev mus rau tod ces nws yuav, sab no yuav tsaus ntuj na. Xws li yam qhov no. Tam sim no 11 moos na yom, no yog nruab hnub os. 11 moos ces lub hnub nyob puag saum no na. Lub hnub yam tam sim no peb yeej pom tias lub hnub twb tab tom yuav ntseg rau saum ntuj na yom. Tej no ces yog cov hnub qub nkaus xwb na, tej no ces yog cov hnub qub uas nyob nrog lub hnub ua ib ke xwb tab sis peb tsis pom xwb na. Tej no, lub no lub ntau phu. Thaum no 11 moos tav su ces 11 moos pais 8 ces nej twb pom hauv no ne. Nej twb pom hauv no 11 moos pais 8 ne. Nej twb pom tias 2022 vas thib 23 lub 4 hlis ntuj, thaum 11 moos pais 8 ces thaum peb tab tom pom lub hnub yuav tab tom pib ntseg na. Ces sab tim no yog sab hnub poob na, sab no, west, sab no sab hnub poob na. Ib chim 6 moos ces hnub poob na. Thiab kuv yuav qhia nej tias vim li cas ho muaj tshav ntuj ces lub hnub ci tuaj li no ces muaj tshav ntuj xwb. Nyob rau saum cov nuj lauj ces nws yeej khiav li no xab maws na. Nuj lauj thiab lub hnub liab liab no thiab txhua lub daus ces muaj ib co nws yeej khiav li no pab cas txhua sij hawm tab sis nws tsis khiav ceev npaum li no na. Nyob nyob nws ib nyuag txav me me aiv ib nyuag txav me aiv zoo yam nuj lauj uas peb pom tias nws yuav txav me aiv me aiv ntawd xwb yom. Nws kuj tsis khiav ceev npaum no yom, khiav ceev npaum no ces tsaus ntuj tib pliag tsaus ntuj tib pliag kaj ntug xwb yom, tab sis nws yuav siv sij hawm kom ntev ntev na. 24 xuab moos rov qab txog qhov qub xwb nws siv li no. Lub hnub ces zoo no xwb. Lub hnub ces zoo no, thaum nej txav deb deb ces kuj ci ci cuag li na. Thaum txav deb kuj ci ci li no na. Cov daus ces nyob pawg lug tej no xwb. Lub nuj lauj ces lub puag tom no, lub nuj lauj ces nyob puag tom no, nuj lauj lub ntsuab puag tom no. Tom qhov muaj lub vaj voom dawb dawb no lawv hu tias Earth no. Qhov tiag mas nws yeej deb deb tab sis mas thaum peb pom zoo li no ces nws nyob ze ze xwb. Thaum peb pom ces koj ntsia no ces zoo nkaus me me xwb thiab nws nyob sib ze xwb yom. Tab sis qhov tseeb tiag nws nyob deb heev na. Lub me me aiv no yog lub hli na. Lub hli nws nyob nrog lub nuj lauj ua ke no. Lub hli ces nws nyob ntawm nuj lauj no nws me me aiv xwb nws kuj tsis luaj nuj lauj yom. Lub nuj lauj nws kuj loj kawg tab sis nws tsis tau loj npaum lub hnub na. Zoo li no xwb nws kuj me me aiv no xwb, lub hnub lub loj tshaj plaws dua ntais cov ne lub hnub na. Tam sim no peb nyob rau sab ci ci ntawm no ne. Peb nyob rau sab ci ci, tam sim no peb nyob rau sab ci ci no. Peb tab tom yog ncaj qhov ci ci no, hnub ci ci no ces tab tom yog 12 moos, 11 moos pais 11 no ces tab tom hnub ci ces tab peb teb chaws Nplog los yog sab Axias tab tom tshav kub kub ces qhov no ne. Kuv coj peb mus saib ze zoo li cas. Nws nyob deb kawg, nws kuj tsis nyob ze, nws nyob deb npaum li no tiag na. Ib yam qhov kuv hais nej yog teb chaws Nplog nyob qhov ntawd, teb chaws Nplog nyob kiag qhov no na. Ces kuv yuav muab sij hawm no yog 11 moos, kuv muab lub sij hawm no kauv mus tom hauv ntej kom txog li ib chim tsaus ntuj hnub poob seb lub nuj lauj nws zoo li cas na. Lub nuj lauj tig no xwb tiag. Nws tig no ib chim nws tig txog ntua yav tsaus ntuj lub moos tiag tiag no, tam sim no 12 moos yom. Nej pom no yog 12 moos 1 moos na yom, ces nws yuav dhia mus kom txog li ib chim 6 moos ces peb lub teb chaws Nplog no nws los txog ntua qhov tsaus ntuj na, txog ntua qhov tsaus ntuj ces 6 moos tsaus ntuj ces nws nyob qhov tsaus ntuj na. Lub no mas nws thwj tshaj plaws li os, thwj. Tam sim no peb nyob zoo li cas nws nyob zoo li ntawd no. Nws tab tom yuav mus txog qhov tsaus ntuj na. Peb lub teb chaws Nplog twb los txog qhov yuav tsaus ntuj ces ib chim 4 moos, 5 moos, 6 moos ces tsaus ntuj ntais na. 6 moos ces nws tab tom pib tsaus ntuj na. Nej puas pom? Tam sim no peb teb chaws Nplog nws los poob rau qhov no ne. Twb poob qhov no ces 6 moos, lub sij hawm 6 moos ces twb tsaus ntuj yom, peb teb chaws Nplog 6 moos twb tsaus ntuj yom. Ces no tab tom los ncaj poob qhov tsaus ntuj ne. Ces qhov no kuj zoo ib yam thiab. Nej mus nkag tom no kuj zoo ib yam thiab. Kuv yuav muab kauv rov qab. Sab no sab hnub poob, qhov no tiag. Lub sij hawm no yog 4 moos yom, ib chim 4 moos ces nws zoo li no xwb na. Ib chim 4 moos 23 nws zoo no nws mam yuav poob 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 zoo mus. Ib chim ces lub moos no khiav ceev dhau ne, tsis zoo yam peb cov moos, peb lub moos nws maj mam dhia nas this ne, qhov dhia yog nas this dhia os ne. Ib chim tsaus ntuj 6 moos lub ces hnub poob ces peb tam sim no hnub poob tsawg moos ces peb ntsia peb paub mas. Niaj hnub no peb ntsia thaum 6 moos hnub poob ces lub hnub poob tsawg moos ces qhov no thwj yam qhov ntawd tiag. Lub app no nws tsis siv xam nyas internet na, nws siv thuaj pais ib yam peb tej app peb siv ua si xwb, nws tsis noj nyiaj ib yam Facebook na. Download los saib no ces yus thiaj paub tias nws zoo li cas li cas na yom. Qhov no nws coj kav txog ntawm lub hnub thiab lub hli thiab. Tam sim no lub hli tsis tau tawm na, lub hnub poob na, lub no yog 6 moos lub hnub poob na. Ces kuv yuav muab kiv hais tias tsawg moos hli mam tawm na. Yog hli nqig ces lab dav ntawm yog 12 moos hli mam tawm na. Qhov no yog 6 moos tsaus ntuj mus rau 7 moos 8 moos ib chim na. Qhov no kuv saib tas li xwb, kuv mus ua si mus plag kuv saib tas li, kuv paub tias thaum twg hli yuav tawm lawm no ces los tsev xwb na. Nag hmo yog hli tawm 1 moos, hmo no mas ntshe yog 2 moos. Tam sim no 12 moos pais li no, lub nas this no ces dhia ceev mus no na. Tham mab das tiag tiag mas nas this tsis dhia ceev mus no yom, peb tej moos peb coj coj nas this tsis dhia ceev mus no tab sis qhov no kuv muab kauv pais tom hauv ntej li ib chim tag hmo na. Kuv muab kauv li mus ib chim tag hmo na. Hli tawm na, lub hli ces lub lawv sau tias mos tim no na, hli no. No ces thwj tshaj plaws na, tam sim no ib chim ces 1 moos pais 40 los yog 48 ces hli tawm na. Qhov no ces kuv qhia rau peb tias qhov no yog ib qho thwj tshaj plaws na. Thiab nyob rau qhov no kuj yog ib qho, ntawm qhov no kuj yog thiab. Peb nyob ntawm Nuj Lauj ntsia mus rau lub hli na. Lub hli Nuj Lauj no nws koom nyob ib lub voos ua ke xwb. Nws nyob ib lub voos ua ke xwb. Lub hli lub tom no lub mos me me tom no. Ces lub hnub ci puag tim no tuaj. Ces peb nyob ntawm Nuj Lauj ntsia mus rau lub hli na. Peb yuav ntsia mus rau lub hli os, seb lub hli zoo li cas na. Nej pom tau tias lub hli no nws ib sab dub sab dawb yom. Txhais tau tias lub sij hawm no yog hli nqig na. Hli nqig ces nws tsum pom ib sab dawb sab dub li no xwb na yom. Vim tias nws nyob zij ne, nws tsis nyob ncaj lub hnub ne. No tiag. Lub hli nyob lub hnub no, lub Nuj Lauj nyob no, ces lub hli zij tom no, lub hli zij tom no ces txhais tau hli nqig os. Yog tias lub hli nyob rau thiaum tom no no ces hli xiab no na. Ho yog tias lub hli nws nyob tauj nab pem toj kab pem hauv ntej no lawm, tauj nab pem lub Nuj Lauj thiab lub hnub nruab nrab lawm ces txhais tau tias hli tas lawm. Ho yog tias thaum twg lub hli nws pauv, lub hli nws pauv los nyob tom nraub qaum tom lub Nuj Lauj nraub qaum no, lub Nuj Lauj nruab nrab, txhais tau tias xiab 15 no yom. Lub hnub no nws ci tuaj rau lub hli ces peb nyob tom lub Nuj Lauj ntsia rau lub hli ces ntsa paug yam xiab 15 ces yog li no xwb na. Kuv yuav muab lub sij hawm no kauv rov qab kom mus txog rau hmo xiab 15 peb mam saib lub hli zoo li cas. Tam no ncaj ncaj os, tam no sib ncaj na. Tam sim lub hnub ntawm no, lub hli nyob qhov me me no, lub Nuj Lauj nyob hauv no lawm, tam no sib ncaj os. Tam no sib ncaj ces txhais tau tias hmo no hmo 15 na, lub hli nws yuav ci rau lub hli no na, lub hnub yuav ci ntsa iab rau lub hli ces peb yuav nyob tom lub nuj lauj ntsia tuaj na, nyob ncaj na. Peb nyob tom nuj lauj ntsia tuaj ces pom lub hli no, lub hli ntsa iab li no xwb na ces hmo twg yog xiab 15 ces peb pom txhais tau tias lub hli ntsa li no ces yog lub hnub nws ci tuaj rau lub hli no thiaj li nra xwb na. Yog thaum twg lub hli khiav, lub hli yuav khiav ncig lub voos na, lub hli yuav khiav ncig lub vaj voos no ces nws mus nyob zig rau lub hnub ces peb pom ib sab ces txhais tau tias hli tag lawm no na, rau qhov tias nws yuav ncig lub voos no xab maim pais mus los mus los na. Nws yuav ncig no xab maim na yom. Nws yuav ncig no tas li tas li na lub hli na. Nws yuav ncig xab maim li no tas li tas li xwb, nws tsis muaj qhov nres li. Tab sis nws ntev me me aiv mas khiav ib ob nas this mas khiav ib lwm xwb, nws tsis khiav ceev mus no. Qhov no ces qhov txhais tau nws khiav no. Peb yuav pom nuj lauj tias nws yuav khiav li cas nws khiav li no xwb na. Lub nuj lauj nws yuav khiav maj mam tig no xwb. Nej pom lub nuj lauj twb tig tig, lub nuj lauj tus no, nuj lauj nws twb tab tom pib tig. Kuv muab npuaj 9 nas this nws khiav ceev heev na. Thaum mab das mas nws nas this maj mam dhia ib yam peb lub moos peb niaj hnub coj nws maj mam dhia no xwb. Lub lauj nws maj mam tig li no ces lub hli nws maj mam ncig lub nuj lauj xwb, lub hli na nws ncig lub nuj lauj mus los mus los xwb. Tag nrho tej no puav leej khiav ib yam nkaus na, tsis yog tsis khiav tab sis nws yeej khiav tab sis nws khiav qeeb qeeb nws tsis khiav ceev mus nuj lauj. Nej pom no lub nuj lauj kuv muab mus npuaj ntau dhau nws thiaj li khiav ceev mus no na. Nyob saum nuj lauj thiab lub hli txhua txhua yam ces nws yeej khiav li no xab maim, tab sis nws tsis khiav ceev mus no nws maj mam xwb. Lub hnub nws yeej tig no xab maim. Qhov tiag tiag mas qhov nres no los sau tias stop qhov no, nce nres ncaj nruab nrab no mas thiaj xav tau tias nws thwj thwj yam niaj hnub no ib pliag nws txav me me txav me me aiv yam, ib yam tias nws tsis khiav ceev npaum li ntawd. Kuv coj peb los paub txog ntawm lub hli dua thiab. Kuv yuav tau tawm mus tom lub hli na. Yes. Lub hli ces lub no, lub hli ces lub no na, lub hli na, peb mus nkag hauv na. Hmo no ces yog hmo thib 23 hli 22 na, lawv sau tias a nyub xaus xoom vas no ces xav tau tias lub hli twb yog pais 22, hnub 22 ces hli twb nqis yim tau, tshuav yim hnub yog hli twb tas na. Peb mus saib tias zoo li cas na, peb mus saib ntawm qhov no. Hnub no ces yog vas thib 23, 23 qhov no na. Vas thib 23 ces peb taum mus ces yog no xwb, peb taum qhov 23 no xwb. Ces thaum peb pom tias lub hli tshuav no ces vim tias lub hli nws mus zij rau sab xis tod na, nws zij rau sab xis tod ces peb thiaj pom ib sab no xwb na. Nws maj mam txav, nws hli tas ces zoo no xwb na. Thaum peb pom hli tshuav me ais tas no xwb, 25 hnub na. Ces mus txog rau li no ces yog 28 hnub. Ces li no ces txhais tau tias xum no ces txhais tias hli tag na. Ces peb mam rov qab pom xiab ib, xiab ob, xiab peb tom no tuaj. Peb mam pom hli xiab ib sab, peb pom, nej pom tias lub hli nkhaus, peb nyob hauv ntiaj teb peb ntsia saum lub ntuj pom lub, saum lub hli peb pom lub hli ci ci ib sab no txhais tau tias lub hnub ci rau lub hli, nws lub hli thiaj li ci ci no tuaj xwb ces peb thiaj pom na. Mas peb thiaj pom tau tias lub hli zoo li no xwb no. Es kuv tsis muaj tsi qhia rau nej, kuv qhia li no ces qhia rau ib co uas lawv tsis tau paub yom. Xub lam yeej tsis paub ntau rau qhov tias peb neeg nyob no peb tsuas nyob hauv lub Nuj Lauj ces peb tsis paub tias vim li cas ho txawj tshav ntuj txawj los nag zoo li ntawd na yom. Ib co mas lawv tsis paub, peb yog neeg nyob pem liaj pem teb ua liaj ua teb nyob npaj nauj ces peb tsis paub txog tej nyuag lub Nuj Lauj thiab lub hli lub hnub zoo li no yom, peb tsis yog tub kawm mus rau dab vib thab nyam xaj ces peb tsis paub yom. Ces peb yog neeg ua liaj ua teb ces peb tsis paub ces kuv qhia rau tej nyuag me nyuam yaus thiab kom ib co neeg loj los lawv yeej tsis paub ces lawv thiaj paub lub hli zoo li no tas lub hli txawj nqig txawj xiab txawj tas txawj ntau zus ntau zus tuaj zoo li no xwb yom. Thiab vim li cas tias ho muaj tsaus ntuj thiab nruab hnub tsaus ntuj li ntawd na yom. Ces kuv kuj los ntsib nej li xwb, kuv ua tsaug qhov nej ho los nrog kuv saib thiab kom peb sawv daws paub ua kev kawm rau yav tom ntej xwb na.